فبالله كم تستطب القروح، ويبرأ جرح الكسير الجريح، وينشط ذاك السقيم العليل، وقد كان بالسقم دهرا طريق. تقال العثار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Тахана окху Итум-Кхаьлла районе шаьш хӀора шарахь даьлча ма-хиллара, вай паччахьо, вай фонд куьйгалхо йолуш йолу Айманис 250 сов гӀийла миска, тӀаккха гӀурба дан аьтту боцуш, таро йолуш болчу нахана гӀурба дан дайтина уьстагӀий ду. ТӀаккха яра тахана лору де Ӏарафат де ду, деза де ду. Тахана Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, тахана окху Ӏарафат дийнахь санна Дала жоьжахати баха хьакъ хилла болуш болу нах дукха хьалха буьтуш де ма дац боху тахана санна. ТӀаккха гӀурба дерра, иза деза ду, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху, оцу гӀурбан урс хьаькхна дуьххьара цунах охьаболуш болуш болу тӀадамаца, хи цӀий тӀадамаца, Дала оцу гӀурба дийш волчу стагана а геч ма до боху, цуьнан цӀийнан охӀланна а геч ма до. Оццул деза ду гӀурба дер, тӀаккха гӀурба де аьтту бар, тӀаккха окху дийнахь сагӀа далар. Веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала церан дагахь долуш долчу нетан тӀера вай паччахь, цуьнан нана Аймани, вай къам Дала зенах, зуламах Ӏалашдеш, веза а, сийлахь волчу Дала къобал сагӀа дойла. Амин. Дала диканца бекхам бойла. Амин.